amin sarapwen ti Apo. Ti amin dayawen ti Apo tayo. Taisod sa lakan tayo. Opo bingken na taengan nintay nga di kanta panang saramo ken Jesus nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Opo bingken na taengan nintay nga di kanta panang saramo ken Jesus nga ari ti kapya. Ide itay nga ti kanta ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka niyo. Datayon ti may kapat adu nga aldaw, ti panangramrambak tayo, ti panagururay, panagsagsagana, ti yaay, panangrambak, ti panakaipas ngay ti Apo. May kaupat mga Domingo, iti Adbiento. Daydayawon tayo ti Diyos, ituloy tayo ti agtalit ken kuana. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan ta ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, saman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon a Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Kumararag tayo. Dawatin mi apo, ta ibukbok mo kadta grasyam, kadagiti puso mi, tapno da kami ang makaammo, ti pan nagbalin a tao ni Kristo, babaan day di panangipakdaar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross, mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na, gapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Mikias. Kuna ti Apo, Bethlehem iti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Huda. Ngem pataudek ken ka ti maysa a mangituray iti Israel, a nagtaod iti kapuunan idi ugma. Ngarod, yawat to ti Apo dagiti tattao na kadagiti kabuso da, aging may pasngay ti babae ti anak na alalaki. Kalpasan na, agsublinto dagiti kadaraan na anapagtalaw akas balod, ket maitipon da kadagiti kailyanda. Inton umay, iturayan danto dagiti tattao na babaen ti bileg nga aggapo iti Apo, ken ti dayag ti Apo a Diyos. Natalged to ti panagbiag dagiti tattao na, agsipod tabigbigen to dagiti amin na tattao ti kinatanok na. Ti sao ti Apo. Isubli na kami kadi, O Diyos. Ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket maisalakan kamto. Ipangag na kami kadi, O Pastor ti Israel. Denggen na kami. Sika amang idaldalan iti arban mo. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami. Umay na kami kadi isalakan. Kaasyan na kami, o manakabalin amin a Diyos. Tanawagan na kami, manipod langit. Umay mo sa lakniban, tuy kauwasan. Umay mo ispalen, day tuy ubas nga imulam. Sa laknibam dagiti tattao a pinilim. Aywanam ti nasyon a pinapigsam. Biyagen na kami kuma, ket agdadayaw kami ken ka. Uray ka anuman, dida kanton panawan. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Daytoy ti gapuna nga iti iyaay ni Kristo ditoy lubong, kunana ti Dios. Di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo ken daton, ngem insaganaan na iti maysa bagi. Di ka maayayo kadagiti daton a mapuuran iti altar, ken kadagiti daton a mangikat kadagiti basol. Iti kasta kinunak. Adtuyak, O Diyos, ang mga ramit iti pagayatam, kas na isurat iti maipapan kanyak, iti libro ti linteg. Umuna ako, nana, di mo tarigagayan ken di ka maayayo, kadagiti daton wenno animal a mapuuran iti altar, ken kadagiti daton a mangikat kadagiti basol. Kunana daytoy, nupay maidaton amin kadagitoy, kas mayan nurot iti linteg. Kalpasan na kinunana. Adtuyak, O Diyos, ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta, waswasan ti Diyos dagiti imuna daton, ken insukat na iti panakaidaton ni Kristo. Agsipod ta inaramid ni Hesu Kristo iti pagayatan ti Diyos. Mapasanto tayo babaen ti namin pinsan, a panangaidaton iti bagi na metlaeng. Ti sao ti Apo.
Apo adda kuma kada kayo. Ipan na kaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas nga imunto. Anyan apan nakapadayaw ko, tao may naksarongkaran ti ina ti apok. Taapaman anangeg ko ti kablaaw mo. Naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. When nagasat ka tamamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Ti ebanghelyo ti apo. Gayaw kinipay. Yung good morning, good morning. Lalad da basol mo nga kumablaaw. Good morning. Kita niya, good morning. Lakas ladda basol ko pa yan. May kapat nga aldaw, tema tayo. Kuna tayo idi daytoy sinodo, di panagdalyasat niya. Kaya kuna tayo, di mo na, gapot agdaldalyasat tayo laeng dito'y lubong, ti umo na nga, talagipan tayo, ti umo na nga pinalabsan tayo, iso daytoy, sino ti kadwa iti panagdalyasat. May kadwa nga aldaw, panagdengeg, listening, masapol ti panagdengeg, hanlang iti lapayag, no di iti puso. May kaalo nga aldaw, panagsao panangibuksil, ti panangiyebkas. Kamasapol ti panangiyebkas, nang runa no maidalan iti pagayatan ni Apo Diyos, addaan waya-waya, ken panangiyebkas iti kinapudno. Dati bagbaganan ni Santo Papa, dagiti tattao, uri dagiti kababaan, masapol nga adda karbangan da nga agsao, mangeg dagiti boses da. Tatta, ti maikapat iso da ito'y panagrambak. Anya ti rambakan tayo. Anya ti rumbeng celebraran rambakan. Ti ibagbaga na dito'y agbalin laeng nga posible ti mapasamak iti sangkatimpuyog a panagdalyasat niya. Babaan ti panakaisangal na, panagbatay na, panakairamot na, panagtaod na iti sangkagimungan a panagdingeg iti sao ken panangrambak ti Eukaristya. Kayat na nga saon tinasantuan a misa. Daytoy panagdaldalyasat tayo dito'y lubong napateg nga adda tinasantuan a misa. No, tingamin na santuan a misa, iso ti alimpatok tina-Kristyanuan a panagbiag tayo. No, awan tinasantuan a misa, jak ma-imagine no kasano ti na Kristyanuan a panagbiag tayo. Malagip ko pa Idi ubing kami, kanayong kong istoryaan. Uri no anya nga rigat la aming nga rigat may idia. Nang runa no kastoy nga nalamiis ako, mapang kami kimisa ako. Talaga nga agbit-bitak ta subil mo kada, awang malanla na may idi, awang maluslos yun, may agkurkursing ka nga mapan makimisa. Kabukbuteng mati agdigos. Nang runa di ayan mita nalamiis mat. Kat, no mapan makimisa dagiti kakabsat ko, damanang ko, daading ko, tanakaturog ak, daamang kadainang ko. Into no sumangpod da kaslala, adda something, kasla adda, na ikaw as ka ti uray langa. Kasla daytay, nya na gana, kasla kala, adda kinanda nga na, piya kumaano Santa Lucia, ti pakimisaan, tadala ko da nga puto niya. Naimos, di mo nagbalon, dagiti taga Santa Lucia. Kumaano iji Santa Lucia, taadala ko da nga puto, nga kinandangem uri no ijay San Jose ti pakimisaan mi inton sumangput da kasla adda di jeri na kanyak nga daytay kasla adda na aramid nga dakkel abanag ijay na santon a misa nga inaramid da nga awan kanyak adda di kawaw da jay ri na kasla kuma jak amun anya di jay mailawlawag kada iti na santon a misa nga agpay sunukit kitaan tayo kakabsat na duma-duma ti itid na kanya tayo. No apay met, datayo nga ka seasonal Catholics,
Dagiti seasonal Catholics nga dadtoy tatanga dadduma sa dala makimisa no simana, mamintludan sa makimisa kat simana. Daytay piyesta na tay, wenno daytay kastoy aginaldo. Ay haan gayam maminlima nya. No adda natay tadda plato, wenno adda pabunyag kada plato dayjay laeng ti pannakimisa da. Seasonal Catholics. Apay met ngano dayti dumteng ti kastoy nga gundaway. Adda dayti hantay mailadawan nga ri na kas lamang magmagnet kanya tayo. Nga umay ti simbaan, awam mo na ngayab kanyayo nga umay makimisa. Ngam no apay nga no agkakarasakas dagiti kaaruba tayon nga mapan makimisan ka kas lala adda mangguyguyod nga mapan di simbaan. Diya mo ano mariri nayo dayjay? Mariri nayo. Ahoy, mariri nayo. Han sisyak samot ti kasjay. Han ijayam mi nga talaga uri di ubingak. Kas jay adda something nga mangguyguyod. Uri di seminaryo no dayti ko ibinigat nga misa dayta manmano ti rabii. Nagrigat asnya no apay mo sa bagay agpuyat kay mga agrevyo. Nagrigat ti agriing. Ngem no na iturog mo kanla siya ko man iturog ko di seminaryo. Tadyak nga nakamisa. Adala takas la mag-ija mo no guilty pa di jari na uno something nga apay nga adda kurang na. Kano kastoy nga pa nagmimisa-misa ginaldo kada daytay ko kasla adda kasla nakalakunkunnuten. Kasla nakalaaw-awisen nga umay. Nga hamo mailadawan dayjay ti kunada nga tingarod na santon a misa ka misteryo. The mystery of the Eucharist. Nga apay nga guyuden na tayo, apay nga biruken dayjay na tayo. Kadagiti kakabsat tayong adda ti abroad. Kitaan nyo. No, adda may live streaming, adda na kita live streaming nga parokya, iti TV stations nga dadduma, radyo, no makangegda, nangruna ta pandemya, adda na kita hanga makarwar, no makangegda tinasanton a misa, no makimisa da ijay live streaming ka, sabsabali da ijay rina. Numapan ti abroad ti maysa nga kabsat tayo nga Pilipino, ti umunada nga biroken no Katoliko da nga os-osto Ti umunada nga biroken no sa dinno ti mabalinda nga kaasigan nga pakimisaan. Kitaan nyo ta Dubai ba niya na si Istrikto Saudi, Dubai. Naglukatan ti Catholicism. Adda nagpataader ti simbaan ti Kristiyano, bawal kanya da idi. Ngem tatan agin inoten apaya dagiti Pilipino agbirok dalatta haan nga maikat. Dayta ti misteryo tinasanton a misa nga haan tayo mailawlawag. No apay nga guyguyoden na ka at berbirokam dinasanton a misa haan tayo mailawlawag. Haan tayo mai-explain ti sao. Uray no isurat tayo haan tayo mai-explain ngem adda misteryo nga kinabilag tinasanton a misa nga mangpagkaykaysa kada tayo. Uray nga tano chismism tapadiyo. Uray no sikat number 1 nga kontrabidad tapadiyo. Nauyong, na burang, tarupan na kasla talaga nga, ado kami nga grupo pa nga sunggo, asyak laeng magayam agi, de. Padiyo, adalat sa bali. Haan nga, hantay nga mailawlawag dayjay. Kinangro na tataan niya nga minti maitid tinasanton amisa kada tayo. Adda taraon tayo niya, adda taraon ti makan. Ay, adda may nangyag kanyak di kalman ti, yan naga natin, nagbubukol nga karne nga kastanin, nga day tayo kuhan. O, kitaan nyo, dakas jay kon, ngamjak pala irwar, iyuray kumot at Christmas. Adda may nangyagan. Kano kasano pa nangiluto da yan, lito, pisipisyam, saka ikan day tayo sos na, apo, tudukam ti nito. Talong adagos dito dukam mo, baka maala daga jay kakadwam mo dito. Apo, nagganas nga, ikam mo ti pineapple sa jay kabil da. Taraon. Namayat, makatulong. Dagita, lechon. Day taki din. Numapang ka makibidaya, ri na ang gilapayag na tanakirsang pay, tiritira, apo talaga, uri lang manakreat na day, apo nagimas. Makatulong, ado ti taraon tayo. Taraon ti bagi. Nya, material at taraon. Nung tinasanton amisa, iso tina espirituan at taraon. Dagita material at taraon tayo, no hanyo maalwadan, pagsakitan na kayo. Wan sumalon at kayo mat, umuna, ngam na masubraam,
Ay, uri lagman man ti katalapayag mo, ti kapuskol ngamin tatabang nga kanam. Ay, katalaga uri ag sapatos kalaang kag bariwangwang ka, maula high blood ka gaya man. Ngam nung tinasantuan nga, no, tinasantuan ako monyon, taraon ti kararwa, agasan na kapay. Sa bali ti material at taraon, sa bali tinasantuan ako monyon. Agasan na kapay. Anya pa ti maitid tinasantuan nga komunyon. Ti uray kanya tayo, ay ti nasantuan a misa, haan laeng nga taraon. Ado ti aramiden tayo, tapno sumirib tayo. Idi panawon mi mo ti agbasbasa aket, ala. Read in the read. Kunada niya, agbasa kay laeng. Ano sa nyo ti agbasa-basa? Tapno ado di information nga mapan ijay utek. Iso nga uray so po ay bungon ti daing nga dagitay newspaper kada kwa basaem. Adalat na maalam. Ali basa. Tatan nagbaliwon ti trend. No sino tinalaingan nga ag-research, sino tinalaingan ti computer, sino tinalaingan nga ison ti kasla nalaing tatan. Taurehan mo basaan, i-search mo laangan, datan nalaing. Adot information nga umay linnaingan ko na tayo dijay. Lumaing. Anya mo maitad iti nasanton a misa, haan la nga kinalaing kinasirib iti panunot. Tina espirituan nga kinalaing. No adda na espirituan nga kinalaing king ka, balbaliwan na ka. Di mo't no nalaing ka, agbasa ka nga nasaya at balbaliwan na biyag mo. Umimprove ti biyag mo. Ngam no adda na espirituan nga kinalaing kanyam, nga haam mo maikat, tadadtan, babaen tinasantuan nga Eukaristya, iso dayjay balbaliwan na kamet. Daydi kinatangsit mo, balbaliwan na ka nga agpakumbaba. Daydi guram, balbaliwan na nga punasen. Daydi kinaimot mo nga bagbagim la ti pampanunutem, balbaliwan na ka nga mangiburay, talento, laing, oras, sanikwa, balbaliwan na no adda na espirituan nga kinalaing. Tinasanton a misa no awatem nga na impapuswan han nakalaeng nga balbaliwan. Pagbalinan na ka nga napakumbaba. Tiwagas ti panagbiag mo, agbalin nga na santo. Nung tayo kunakon ka, no agipekto laeng adatoy, no DJ pamati, kini Apo Isus tinasanton a misa, ipapati tayo nga rinaan. So nga no, nalaing tayo kung na tayo tina-espirituan, adda si kinasirib, adda pan nakaammo, sa bali mo't daytoy. Ta sa bali ti rina na ti tao nga addaan pa nagtalek kini Apo Dios. Tay kunakon, uray nga tano hamo kayatan dagita kakadwang magserservice simbaan. Uray agchichinismis kayo mo laeng ta uso mo datan nagriga mo ti di nga makiusong agbalin nga marites di mat. Marites da amin ang siksikalas sa anan sayang makiuso kamot Uri no ammom amin ngam no awatem ni Apo Isus tinasanton a Eukaristya sabsabali la ang tigin awa na. Kitaan nyo dagiti kakabsat tayo. Maka rina dala ang tinasanton a misa uray online la ang sabali dijay rina. Datayo kami ka maumatay mo no dadduman gapumata kanayonan ka Allah. Maumatay meten. Di ko nalipatan tayo DJ patig na. Anya pa iti maitid tinasanton a misa kada tayo. Hanla nga material. Hanla nga ti kinasirib. Nya? Ti kinasalon at ti kararwa. No nasalon at ti kararwam, automatic nasalon at mo ti bagim. No agkikipit ta kararwam, no aglaladot ta kararwam, no agsasakit ta kararwam, automatic nga agsasadot dayta. Kinudad duma, sayang dahi ti maararamid. Iso nga kunan na dahi ti sinudo tayo, ti maikapat nga topiko tayo. Iti panagdalyasat tayo, masapol nga adda ti Eukaristya nga katakunaynay, mangpapigsa, mangpagpabilag kada tayo, mangurnos kada tayo. Iti ebanghelyo tayo, i-relate tayo. Iti kunan ni Elizabeth kini Apo Santa Maria, sika ti kagasatan kadagiti amin a babae. Nya? Sikat ti kagasatan kadagiti amin a babae. Naggasat ni Maria, apaya insikog na. Adda sinapupunan na. Iso nga kunan ni Elizabeth naggaraw diti ubing iti tiyan ko kunan ni San Juan Bautista ni Juan
adda pa ila dyan, nagdaydayawon kini Apo Isus. Iso nga kunana, sikat ti kagasatan. Kanukit kitaan tayo matatakakabsat, no nagasat ni Maria, hantay nga tanga nagasat, siyam abulan nga inawit ni Apo Santa Maria, ni Apo Isus. Datayo nga nabunyagan, datayo nga agkumkumunyon, datayo nga mga awat kenkwana, manipod na bunyagan tayo, na imarka kada tayo, nagbalin tayo nga bagi ni Kriston, na iraman tayo ti kinadiyosnan, tunggal agkumunyon ka, awatim tinasanton a komunyon, no nagasat ni Maria, nagasat kamot nga anak na. Awatem ni Apo Isus. Uray agkara ikibsong tayo, uray agkara itublak tayo, iti na espirituan nga panagbiag tayo, addalat ta nga agtultuloy nga mangpaspasan to, addalat ta nga agtultuloy nga mangpatpatibker. Kadagiti gundaway nga maupay tayo, adu dagitay pakariribukan tayo, addalat ta nga umay mangururnos iti biag tayo. Iso nga no nagasat ni Santa Maria, nagasat tayo met, nagasgasat tayo pay. Taapaya, awatin tayo mismo ni Apo Isus. Awatin nyo manen, ihawid nyo manen. Bagka-bagkat yon, naigamarkan niya yon. Agtartaray dito'y urat tayo, dito'y laslasag tayo ni Apo Isus. Kinuhantay pa ilang mabigbig dahi ta, iti pa nagdaldalyasat tayo dito'y lubong, no awatin tinasanton ako mo yun, paspasanton na ka. Iso nga di mo mapupuutan no daduma, habang nga kanayon kang agkumkumunyon, guy-guyo din na ka nga umay kang kuana. Tay kunakon nga no ham mo nga no naliwayam ti imayon kasla de jari namong nagdakkel di na po ka mo kasla nagsayang nga gundaway nga haang ka nga imay. Dayjay ti kinabilag ti misteryo ti nasantuan ayo Eukaristya. Nga iso ti bilag tayo alimpatok ti kinakristyano tayo. Iso ti kangatwan akararag. Iso nga no nagasat ni Maria ko na nagasgasat tayo met. Siyam abulan nga inawit na da tayo, aging ganap panungpalan, awit-awit tayo, agtartaray iti dara tayo. Nagriga magamin sito gin lang nga kanayon met, agtartaray maitadara mon. Agat pinapaitan lang nga kanayon meten. Puros tabtabala, gaputa Christmasan, la Christmas manen, nagaduda ni Allah, nagadu nga panganan, apo na talag berbirok ti panganan, ni Apo Isus nga Eukaristya nga iso ti kapapagan, ki iso pa'y ti maudi. Kakabsat, kuna tayo manen, agdaldalyasat tayo laang dito'y lubong. Lumablabas tayo laang dito'y lubong. Kada ito nga ilalabas tayo, kuna tayo, masapol nga agramrambak, siraragsak. Apa nga naragsak tayo, ure agkara ikursong, ure agkara iyabot tayo. Uray no agkara tinag tayo iti basol. Dadta tinasantuan ayo Eukaristya, dadta ni Apo Isus nga kanayon nga mangpaspasan to kada tayo. Iso nga ti puso tayo kumarumbeng laeng agragrag o. Ti puso tayo aglaglag to kuma iti ragsak apaya dadta nga rod ni Apo Isus. Dadya nga rod kanta tayo, panangilagip tayo ti umay ni Apo Isus. Joy to the world. The Lord has come. Kantada dagidi muna dahi nga agragsak kan lubong umayon ti mangisalakan. Ilaglagip tayo laeng data. Ngam dapat kumadji puso tayo, agragragsak tayo, dadtuyen. Imayon kada tayo, makipagbibiyag kada tayon. Iso ti mang bibiyag kada tayo. Iso nga tatada ti panagrambak, awang karbangan tayong agliday, awang karbangan tayo nga mangibaga nga agrigat, awang karbangan tayo nga mangibaga nga narigat ti lubong, ti kumakit ko na tayo nga adda ti lubong naragsak, kadadtuyan tinaiyanak, ti Mesyas anang isalakan, mangpaspasan to kanya tayo, kadwa tayo nga agdaldalyasat. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti Ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao.
ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod iti Ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay ko mararag iti Diyos nga Ama tayo, babaen ti panangrambak tayo ti nasanton amisa, tasapay kuma tapat ganti Diyos dagiti karkararag tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo Jesus denggem dagiti karkararag mi. Para iti panggep ti sibubukel nga Romana Katolika, dagiti mangidadaulo ken kuana, ni Apo Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti ingkawes ni Apo Jesus, a misyon ken panakaorden, amang iwaragawag iti naimbag adamag ti panakaisalakan. Rambakan da kuma asipupuso ken si papakumbaba tinasantuan amisa, kumararag tayo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararag. Para kadagiti mangiturturay, kadagiti pagilian, tapno agtultuloy kuma, ti panagserbida, kadagiti tattao, mariknada kuma ati Diyos, ket isu ti katulungan da, ket di da kumaliplipatan, ti agpakumbaba, ken dumawat panalaknib na, kumararag tayo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararag ni. Para kadagiti amin nga inna, ken naasawaan, tapno kas ken Maria, agbalinda kuma met anatudyo, na anos ken natakneng nga ina ituuneg ti pagtaingan, kas panangipaneknek da ti ayat ni Kristo kadakwada, dawaten mi ken ka Apo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararan. Para kadagiti amin a Kristiyanos ti sangalubungan, tapno babaen tinasantuan na misa, maep-ep da kuma ti panakauwaw da, kadagiti kayat da panggep iti biyag, kumararag tayo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararag. Para kada tayo amin, Apo marokya, tapno iti daytoy nga intay panagsagsagana, tiya ay ti mangisalakan, masursuro tayo kuma ti agbalin, ama nagparabor ken aktibo, ama kipaset iti amin a programa iti simbaan, iti kasta agtultuloy ti panakapasantuna. Kumararag tayo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararag ni. Agulimek tayo anday matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, denggem dagiti karkararag mi, managayat nga ama, dagitoy dagiti karkararag mi, ket maikari ko maapat gam ida, babaan tinasanton ami sa agtultuloy arambakan mi, ken mapasanto kami, dawaten mi dagitoy, gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi.
babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan mi ken ka. Amin ngamin ngayon ka makita, gapu tayat biat tamida, nauros ta nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo anang punno iti tiyan ni naenggasatan a Birhen Maria, babaen ti pannakabalin na. Kasta kumamet a pasantuen na daytoy daton nga iroknoy mi iti rabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adalan sa tagay ti Apo, Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. may kari Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay. Ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswa. Di langit ken dagat, napno dayti pakaidaydayaan. Hosana iti kangatuan, madaydaya, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lulwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kuam tituray, di pan nakabalin kendayaw, itiad manayon Luwag sarday. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati iti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayami, kapya. Pero ti Diyos, amang punas basbasul tinubong. Akong mga sigaw. Pero ti Diyos, amang punas basbasul tinubong. Akong mga sigaw. Pero ti Diyos, amang punas basbasul tinubong. Item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbag toy karon.
kapya iti linteg mo inagdalek laeng ken ka Apo tati ayat mo isu Apo ti biag ko eti asim isu Apo ti kiret ko eti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno tati ayat mo isu Apo ti biag ko eti asim isu Apo ti kiret ko eti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno Apo Jesus sumay ka dito'y puso kag naed ka ikutan to'y biag ko ken kararan napuniag to may sinaken ka iturong nagkadua para bae maladay to'y tapno agserbi akasipupudno aging gatumpal to'y biag ko tati ayat mo isu Apo ti biag ko eti asim isu Apo ti kiret ko eti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno tati ayat mo isu Apo ti biag ko eti asim isu Apo ti kiret ko eti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapu iti panangawat mi ti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Ipaay mo kadi tati ad-adda ay asideg ti piyes tati pan nakaisalakan mi. Umad-adda kumamet ti pasnek mi nga agserbiken ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti pan nakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay membro ti pamilya tayo nga hanpay na kami sa dirabi ikin tataapo, regular Sunday schedule, alas 8 ken alas 10 adapay misa tayo apo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo.